Loron 2 fulan Setembru, ekipa avansadu husi Vatikanu halo vizita ikus hodi haree ba preparasaun fatin hirak ne'ebé Sua Santidade Papa sei vizita ba, bainhira to'o mai Timor-Leste. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin halo inspesaun hamutuk ho ekipa avansadu husi Vatikanu ba fatin sira ne'ebé iha. Governante ne'e dehan, loron 2 fulan Setembru hanesan loron ikus ekipa avansadu husi Vatikanu hamutuk ho ekipa iha Timor-Leste halo observasaun ba fatin hirak ne'ebé Amu Papa sei vizita bainhira to'o mai Timor-Leste. Sasán sira iha laran, saida mak ita bele ajuda, tanba iha ne'e la ema moras, ferik-katuas sira, padre, madre sira sei iha ne'e. Ne'ebé ohin ita haree tiha ona iha mudansa uitoan. I tempu badak ita sei tuir saida mak sira rekomenda. Dia 2 de setembro sira mai tan fali ida ikus liu, signifika ita tenke monta ona tuir buat ne'ebé sira hakarak. Problema, sira ita-nia di'ak hela. Só sira husu de'it mak iha buat balun ki'ik. I ita tenke arranja ne'e. Por ezemplu, iha casa de banho iha buat kaer liman. Sira la konsege lori, entaun ita tenke buka para monta fila fali. Iha mudansa uitoan de'it mak iha odamatan sira balun iha laran. Ita entrega ba PNTL. Ba PNTL, PNTL mak sei organiza atu tau iha terrenu. Mapamentu ne'e mai husi PNTL ho Ministru do Interiór mak sei haree. Artinya ita seidauk ko'alia ba ajenda, ha'u sei ko'alia Amu Kardeál lai. Kareta labele tama barak kedas tolu. Kareta la ba korsu diplomátiku sira. I Amu Papa nian kareta 10, mas ne'e ida depois ita sei haree Ministru do Interiór. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.